Nakamusha mabuja wa bose. Hey! Haye meet bami. Zamu. Yesu ni chota hano be koko. Ndika mana gure kumwabuja n'iki kibazo rwose. N'iki kibazo ta. Kamwana gure we. Asaga nabi pe. Ngaka managura hano. Cyanga. Cyangwa. Hehe swanagura. Reka managura. Inyuma. Simulya kanana kurako nukuri kwimana umuri zinyebe nzikeshe nukuri kwimana yaka niko kazi post yamenteye to nari mwabije nukuri kwimana Subundi ikibazo cy'amatsiko mfite umuntu waherekera ko manga ntabwo uri kumwumva wongo umushaka gutesha hoye banze cyo kuri umuntu uri gukomanga ariko nuwe bishingwe namwirukanye genda umurebe ari nje nawe ninde mabusha nkabanza ngahana ari nje nawe ninde mabusha ninde mabusha Okay, jya kuri umuntu uri gukomanga rero uravuga It was at this moment he fucked up. Akosha yugenda utambwiye uri we hani kwaswa buri kujya bite sha shani shati zaswa nge nago ndi shani twa Babu Gikomango mu Muyahudi official narana mwenyewe Babu bose wowe karya rugo Babu wori karya rugo we Babu wowe akubwo mu mazina navuze nge hakingihiza baho mu mazina navuze nge karya rugo ari ryo mvishemo wa gutunyita karya rugo wowe ntabwo uri karya rugo sibyo we kuri na karya rugo wowe uri n'igiko genda birangana ntago ari kwa Afande kimeze n'ubuntu bw'umuco It was at this moment he knew he fucked up. Akwa Gikomanga neza uguruciye ukeka ko Afande uru rugiye kurushyiraho bitamuheye ugihe kojana hako ubu nicyo kintu kikubyukeje mu gitondo cya kare uje kureba amabuye kibazo nakubajije nyakubuje arahari ako buretse ko nta wundi urabyuka uzahuza kumbaza boss we ntago abahanga kutaraza umbwira ngo boss ntago ari muhuje ubwamo soje iki muhuje ubwamo nyakubuje turabuhuje ikindi gice aho utazi mabuje muhuje ubwamo duhuje ubwano ubwo ni Kadogo ni sko nkubwira ye nitwa Babu ase ntago bureba no kureshya arahari akubwira ibyo nibyo biba byababyukije ngo ibyo nibyo biba byababyukije arahari inde nyakubuje ntago ahari ntabwo ahari arahari ariko hari ibintu ari wabaye witonze wa mugabo wabaye witonze kandi bakanagahoma ariko se wa mugabo ahanga ukeka ko atari mu rugo rw'umugabo ngo
ruhome. Ahangaha ukeka ko atari mu rugo rw'umugabo. Uyu byo kuko mu gitondo cya karukomanga ubukeka ko abantu bari bananywa n'icyayi. Uje kuvumba icyayi? Ngende umugore. Ngende umugore se ndumuka gendana. Cyakimeze nk'icyanasenze. Akorobanda rugufi twaragowe n'ukuri kw'Imana. Komana. Ariko Brett. Kadonya ko bujarimo. Kadogoniswa. Sinawe koko. Ndakubajije nyoko bujarimo. Zibama hero amasiro wambesiro amacinya wagicucu n'umukozi ni igiki gakubwe n'umuruwa wamaso amayezi. Isi utareba none urabona nsa nawe ngewe. Nyoko buja arimo. Wundi kwanzo manzu bwirano. Iki gipangu ni cyaswa nyoko ni cyaswa swanye ni cyane. Nje kureba nyoko buja. N'uwiki twavuganye. Mumuvugani biki na nyuma buja. Ntago bikureba wari umukozi wo mu rugo va mu rugo. Brett. Ikibazo se ni cyane mwana. Ukanunyujije mu ngo ndi umukozi wo mu rugo. Brett we no kujya ngo winjire abanza mbaze mabuje. Ni mamu y'Imana umukozi wo mu rugo. Manda ndakwirukanisha wowe. Ndakwirukanisha. No kami kikoze mu kibuno. Amka. Ndaje ko ihonda burguruke. Wabaye uhagaze nkarabuguru ntago nje ngamanza ngabwira nyoko buje. Ndamubwira. Kiteri seseme. Turashize none. Uyu mugabo ashaka kubasamba. Yesu we, indaya mbaya. Yesu! Ayemite mi bami. It was at this moment he knew. He fucked up. Turashize none. Hey! Turashize none. It was at this moment he knew. He fucked up. Tonde gato. Wowe icyo kibazo. We. Bimeze bite kunyinjirana mu nzu yanjye? Nukuri kw'Imana nubwo ngira nende kurunguruka. Yesu! Nukuri mbabarire njye ntabwo nzi ukuntu nageze ahangaha. Bose nukuri bose. Nukuri ntabwo banyoboye
Kuri nibwo bwa mbere mbonye hano nabo ba mbere mpinjiye. Amagambo meza. Yego nabyumvise ntabwo nongera boss. Subundi simwebwe mutumye badufata. Aha ni kwande. Baba batubwiye ngo tuzamo aha ngaha. Wewe mujya vuba uva ngaho. Haguruka se. Ndabibwira mama. Haguruka. Oh shit! Haguruka se. Cyangwa upfure bino bisa. Regegera zigomba kuzanga muri runo rugo. Ikibamba sana wapi nuru wewe! Oh no! Jesus! Ayemi temi ba mi. Давай. Haguruka. Burya shebwe no. Nta kintu gutwara. Sinkunda kwihorera cyane. Yanga ngo ngora mu babazi. Ayemi temi ba mi.